Hai, Assalamualaikum semua penonton-penonton di saluran YouTube Budi Channel dan juga anda yang subscribe di Spotify untuk Borak Sini Habis Sini. Kita bersama dengan peserta Gegar Vaganza musim yang ke-8 guys, iaitu Upiak Isil. Thank you so much Upiak sudi datang bertandang ke studio Budi yang tak seberapa ini. Apa khabar? Khabar baik. Sihat lah? Sihat. Tapi selesa. Selesa, Alhamdulillah. Okey, Upiak. Ya. Memang tak sah kalau Budi nak nyanyikan lagu ini. Aku belum mandi, tak tentuang. Tapi masih cantik juga, tak tentuang. Memang cantik lah. Sawadikap. Kap kum kap. Lagu tu memang popular tau dekat Thailand juga. Sebab orang Thailand memang suka irama-irama yang macam tu kan. Betul Ya, tak? sebab Upiak dengar setelah viral ni, memang selalunya lagu-lagu Thailand tu sama dengan rentak tak tuntung tu. Yalah, sama juga. So orang Thailand pun suka. Orang Malaysia apatah lagi. Itu yang menjadikan lagu tu viral, trending dekat YouTube apa semua. Dan dengan lagu tu juga Upiak famous dekat Malaysia ni kan. Upiak nak tanya macam mana boleh timbul nama Upiak Isil ni? Sebab nama sebenarnya Upiak lain. Macam mana boleh timbul nama tu? Nama sebenarnya Sylvia, tapi kalau kita waktu 2003 pada mula kita membuat satu album, itu album komedi. Kalau kita pakai nama Sylvia, nampaknya amat sangat kemas. Nampak feminin. Tapi bila kita pakai Upiak, nampaknya lebih melekat, komedi, cepat dan ada nilai kedengaran komedi, catchy. Sebab image Upiak, memang Upiak nak orang tengok Upiak sebagai pelawak ke apa? Sebab lagu-lagu Upiak masa tu kalau tak siap berkonsepkan cinta dan juga dalam bahasa Minang, betul? Tak, awal kan lagu 2003 itu memang komedi. Memang pakai muncul sarung. je. Sudah pakai sarung. Sebab dengar cerita album pun banyak. Banyak album sebab dekat kampung tu 6 bulan satu kali tu mesti ada album. Kalau tak ada, kita sama dengan penyanyi yang tak produktif kalau orang cakap. Dalam 1 tahun itu jika tidak ada keluarkan album, orang kata kita ni tak aktif. Kita berlomba-lomba. Gitu. Penyanyi ni buat macam ni, macam tu. Tapi sudah ramai dengan YouTube, itu sebab sudah ada single. Jadi tak ada album lagi. Upiak, borak sini habis sini. Tahu kan, borak sini habis sini. Ya, maksudnya kalau kita bercakap sini, habis sinilah. Ya. Tak ada marah dan ujung-ujungnya ke mahkamah pula. Macam biasalah kita akan ada soalan-soalan. Mungkin panas, mungkin kontroversi sikit. Aduh, itulah sebab kita nak jumpa Upiak dekat sini. Borak sini habis sini. So dengannya dah bertunang 27 Julai 2019. Tidak ada yang membahas itu semasa Upiak sampai dekat Malaysia. Tapi kalau Abang Budi tanya itu, Upiak akan jawab. Sebetulnya pelik. Kalau orang tanya kenapa setiap soalan yang ditanyakan wartawan Upiak selalu menangis. Sebab memang itu yang terjadi. Tak ada indah sedikit pun dalam percintaan. Tiada yang indah dalam percintaan. Sebab semasa bertunangan Julai kan? Julai Upiak sudah siapkan sebaik mungkin. Kita sudah berencana ada pernikahan Agustus 2019 maksudnya 1 bulan saja lepas bertunang rancang untuk berkahwin. Sebab perkahwinan yang terdahulu Upiak bertunangan 1 tahun untuk kumpulkan uang nak buat kenduri. Sebab dia punya adat yang kita harus beli lelaki. Harus membeli uang adat, memberi uang hilang kepada orang tua laki-laki. Sebab kita ambil anak dia. Itu adat. Adat Minang ya. Dan nanti kalau kita datang rumah mak mertua kenduri pun kita dapat lebih daripada yang kita beri. Ya, sepatutnya. Itu yang sebetul adat.
Tapi ada beberapa orang yang tak mengindahkan adat. Dia menerima tapi tidak mau membalas. Tak selesailah adat tadi. Itu kan hak orang, hak masing-masing orang. Kalau dia nak seperti itu, ya apa boleh Upiak buat. Upiak tak dapat buat apa-apa. Jadi Upiak tak nak perkawinan yang terdahulu dengan yang baru ni berlaku. Lama bertunangan banyak cubaan. Banyak cabaran, banyak kesukaran di situ ya. Jadi Upiak nak bertunangan 1 bulan atau 2 bulan sajalah. Lepas malam ni usai pertunangan, besoknya dia cakap, mak bapak saya tak mengatakan adat. Kalau saya minta dekat kamu, apa kamu mau beri? Saya tanya, Upiak tanya, kamu nak laksanakan adat macam mana? Upiak nak dengar dulu. Sepatutnya adat dan tata cara menikah antara kedua pihak kita ni sepatutnya sebelum bertukar cincin. Maknanya apa yang dia katakan sebelum bertunangan, apa yang keluarga kedua pihak kita katakan itu sudah clear lah. Tapi Upiak tak menyangka kalau selepas kita pasang cincin, orang sudah balik semua pulang, dia cakap dia minta uang adat, duit adat. Upiak tanya, nak berapa? Ini kan tajuk abang borak sini habis sini. Tapi mungkin selepas ini orang akan tanya bila dah keluar video ni. Mungkin wartawan lain akan tanya juga. Tapi untuk Upiak tak takut. Dengan siapapun Upiak tak takut sebab Upiak jujur. Serius. Upiak jujur. Dia minta duit sedalam 25,000. 25,000 dalam 25,000. Lepas tu dia minta umroh 4 orang. Oh my god. Upiak tanya lagi. Banyak. Upiak tanya lagi. Dia ingat Upiak kaya ke apa? Itu sedihnya Upiak di situ. Kalau Upiak sajak okey. Upiak tanya, kalau kita umrohkan mak mertua, umrohkan suami, umrohkan diri kita dan orang tua kita, itu hal yang memang patutlah kita lakukan kalau kita ada duit. Tapi kalau dalam nama 4 ni tak ada mak Upiak, sedih Upiak. Yang Upiak sayangkan, mak sama bapaknya sayang dengan Upiak. Tulus sangat. Dalam nak berkenalan dengan pemuda tu? Ya, dia orang yang rajin ibadah. Guru Upiak. Kalau dekat sini, kalau tukang ajar dekat college, apa namanya? Pensyarah. Pensyarah. Dia pensyarah Upiak. Oh, iya ke? Dia pensyarah Upiak. Satu kampung. Ini persoalan yang belum pernah Upiak ungkit. Kenapa Upiak putus tunang? Bukan perkara duit. Dan tak ada dalam berita. Tak ada dalam berita. Tak ada yang tanya, so, Upiak tak jawab. Ini eksklusif untuk borak sini habis ini. Upiak tidak menyesal dengan putus tunang itu ataupun satu keputusan yang bagus untuk masa depan. Upiak cuba usahakan masa tu sebab pandemik tak ada job. Ya, 2019. Ya, tak ada job. Upiak usahakan. Maknanya kalau sekiranya itu yang buat dia makin sayang dengan Upiak, Upiak akan buat. Tapi Upiak ikuti dia lama-lama, tunda-tunda perkahwinan, tunda-tunda. Upiak tanya lagi hatinya, dia jawab dia belum penuh dengan Upiak. Cintanya bukan penuh? Tak penuh. Separuh hati? Separuh hati. Lepas tu, kenapa ada orang bertunangan yang WhatsApp, dia balas 1 kali 2 minggu, 1 kali 1 bulan. Untuk memutuskan pertunangan tu pun sendiri, Upiak sudah selalu baca dia punya diary. Upiak maafkan sebab isi diary itu dia teringin nak menikah dengan doktor. Bisa kita maklumi, mungkin itu keinginan hati dia kan. Lepas tu terbaca lagi diary baru, itu juga isi dia ditulis nak punya isteri doktor. Ya Upiak merasa kita tak boleh menghalangi keinginan orang. Jadi Upiak merasa okay, kita akan lepaskan dia, biarkan dia mencari yang dia mau. Kita doakanlah semoga dia bahagia kan. Upiak move on lepas tu? Tak move on sebab lepas tu mak dia call tanya
Upiak, apakah Mama mesti ke rumah orang tua Upiak untuk bagi pengertian, bagi kasih tahu dengan orang tua Upiak bahawa kalian tidak lagi ada hubungan, korang dua-dua tak ada hubungan? Mak dia tanya kan. Upiak cakap tak payahlah Ma, sebab Upiak tahu itu kan melukai hati ibu Upiak juga. Lepas tu mak dia lupa matikan handphone ni. Upiak masih dengar lagi. Mak dia cakap macam ni, syukur, Alhamdulillah Upiak tak minta uang denda. Denda itu maknanya bila kita memutuskan pertunangan kita mesti bayar. Bayar pula. Mak dia cakap macam tu. Alhamdulillah Upiak tak putuskan, Upiak tak minta apa-apa. Macam tu. Patutnya Upiak minta lah. Patutnya minta kalau putus. Tapi kenapa handphone tu lupa dia matikan? Dia matikan. And then? Upiak dengar. Mereka nampaknya girang. Happy. Upiak tak minta apa-apa dengan kan kita putus tunangan itu malu. Ya. Mereka gembira nampaknya. Pastulah Upiak menangis. Kalau nak kalau nak kahwin dengan orang pun sila kahwin. Tapi kenapa pula Tuhan tunjukkan telefon tu dia lupa matikan? Itu maksudnya Tuhan nak menunjukkan sesuatu terus tanpa bertangguh-tangguh lagi untuk orang kata nak membuatkan Upiak sedar tentang hakikat ataupun realiti sebenar apa yang berlaku. Kalau tidak kerana handphone tu ditutupin, mungkin Upiak akan dengar tak tahu apa yang berlaku sebenarnya. Ya. Jadi kalau ada yang nak tanya kenapa Upiak sehari-hari menangis. Ada yang tanya tiap kali orang buat soalan Upiak menangis. Sebab apa yang Upiak alami itu memang teruk sangat. Sangat teruk. Tragis. Banyak sangat ujian Upiak dalam kisah apapun. Banyak sangat. Upiak selalu tertanya-tanya kenapa Tuhan berikan ini sebagai satu ujian untuk, mungkin ujian itu untuk menguatkan hati kita ataupun nak menaikkan taraf kedudukan kita. Satu yang Upiak yakin, kalau kita baik, Tuhan tak izinkan kita jatuh kepada orang yang salah. Sebab ketika Upiak berjumpa dengan seseorang, Upiak berjanji dalam hati, berjanji sama Allah, Upiak akan sayangi orang tuanya sebagaimana Upiak menyayangi dia. Tapi Tuhan tak izinkan. Sebab mungkin saja, bisa saja dia tak tulus dengan Upiak. Jadi Tuhan tak mau memberikan Upiak jatuh ke tangan orang yang salah. Macam tu. Okey, baik. Kita tinggalkan soalan tadi dan kita dah tahu apa yang berlaku sebenarnya tentang tragedi putus tunang Upiak tadi. Jadi, ayuh kita sujukkan kembali tadi dengan soalan-soalan panas tadi. Satu soalan panas dah mulakan kita dah membuatkan Upiak dia pun memang tak tahan sebab dia. Jadi kita nak move on. Sebelum itu, Borak Sini Habis Sini kali ini disegarkan dengan Kopi dan Kamu. Kopi dulu baru kamu. Ini dia untuk menyejukkan hati. Sampai tanggal bulu mata dah. Tapi Upiak tetap cantik di kamera kita, nampak. Okey, ini so, kopi dan kamu. Mungkin boleh kacau-kacau sedikit dan kita cuba. Kopi dan kamu siapa punya? Siapa punya? Fendi Alias. Tadi dia baru datang membawa kita kopi. Dia kata kopi kirim salam untuk Upiak. Thank you ya. So kita lepas menangis sedikit, keluarkan air mata, kita tambah air lagi. Okey, rasanya apa ya? Rasanya gimana? Sedap. Inilah baru Upiak suka kopi. Sebab biasanya Upiak memang tak suka kopi selain daripada Upiak punya sakit gas, lambung, gastriknya. Lepas tu memang ini memang sedap. Alright. Terima kasih Kopi dan Kamu sudi menyegarkan kita di podcast Borak Sini Habis Sini. Upiak mula menyanyi di usia 13 tahun. Mula rakam album bila? 2003.
Iya, betul. 21 tahun. Ya. Dan Upiak dikatakan seorang yang pendiam, betul? Karakternya dan suka berfikir. Dan suka berfikir. Ini fakta daripada internet yang Budi cari. Okey, karakter Upiak sebenarnya jadi macam kalau mana? ramai lagi karakter sebenar. Karakter sebenar kalau Upiak sendiri atau 2 atau 3 orang, Upiak serius. Serius. Sama lelaki dengan lelaki yang Upiak anggap Upiak suka, Upiak serius. Tapi kalau Upiak tak suka, maknanya begini. Macam ni. Dengan kawan, bila kita bincang pasal borak pasal yang serius, Upiak serius. Tapi bila kita nak main-main, okey, main-main. Gelak-gelak, ketawa, boleh. Gelak-gelak. Kalau Upiak diminta untuk jadi seorang komedian, Upiak bisa. Tergantung apa dia punya konsep. Tapi kalau Upiak diminta untuk yang serius, Upiak serius. Upiak seorang pernah jadi jururawat nurse dekat hospital. Ahli nutrisi. Oh, ahli nutrisi. Dan pernah juga berlakon dalam filem dan juga sinetron di Indonesia. Selalu 1 tahun untuk movie ada 3 1 tahun 3. Selalunya macam tu. Jadi apa lagi Upiak nak orang kata nak create jenama Upiak Isil ni? Dah nyanyi boleh, berlakon boleh, mengacara boleh. Mengacara insya-Allah boleh. Masa tu Upiak memang pengacara. Boleh. Sebab tu lepas tu Upiak memang selalu songwriter. Cipta lagu. Wow. Sudah banyak. Berapa banyak lagu yang dicipta? Itu Hala-Hala Hai yang MVM punya sama Kamera Palsu kan Upiak songwriter. Lepas tu mungkin Upiak memang teringin untuk menjadi produser dulu dari kita yang ruang kecil dulu. Upiak bagi kesempatan kepada penyanyi yang masih muda untuk bawakan lagu-lagu tu. Sudah ada dekat YouTube. Ada. Ada tajuknya Cinta Buta. Ada tajuknya lagu sendiri pun lupa. Banyak Upiak buat lagu. Nanti kita tengok sendirilah dekat YouTube. Mengejar Mimpi. Tajuk banyak, dia. Banyak. Anak-anak yang nyanyikan. Upiak, masa COVID-19, bagaimana di kehidupan Upiak di Indonesia? Ada tak banyak macam, kalau kita orang kat sini hari-hari dengar berita kematian, sahabat meninggal, saudara meninggal. Mungkin Upiak boleh kongsikan lah apa yang berlaku di Indonesia. Kalau di Indonesia memang sama lah kan. Tapi kalau di kampung Upiak, masa pandemi kan Upiak di kampung. Bukan di daerah perantauan. Di kampung tak jauh lah dari rumah mak. Belum ada keluarga kita yang meninggal sebab pandemik, belum. Alhamdulillah. Tapi kehidupan memang sangat jatuh. Semua orang. Ya, ekonomi lah terutamanya. Upiak pun punya kedai bakso. Upiak masak seorang. Ada 5 tempat, itu tutup. Restoran ke macam mana? Bukan, macam kedai-kedai biasa lah. Kedai-kedai makan biasa. Tapi bakso. Upiak ni pandai masak juga ni. InsyaAllah. Upiak, satu lagi kabarnya Upiak tak bercakap dengan keluarga. Maksudnya tak memaklumkan keluarga tentang Upiak nak datang Malaysia buat kenapa? Masa tu ada sedikit problem lah. Masalah keluarga. Tak, masalah hati. Masalah hati. Jiwa kacau lah. Tak, bukan. Masalah hati. Upiak semasa keluarga mengadu, adik-adik mengadu, Upiak bantu. Tapi ketika Upiak mengadu tak ada yang bantu, Upiak sedikit sendirilah dulu. Lepas tu Upiak lepas Upiak selesaikan masalah Upiak seorang, baru Upiak call keluarga. Macam tu. Ada rindu juga. Yalah kan. Kita dengan keluarga ni tak boleh macam, yalah dia macam
air yang dicincang takkan putus. Yes. Kita dengan keluarga penting. Daripada orang lain, kita kena utamakan keluarga kita. Macam tu lah. Ya, tapi memang kalau kita agak ada rasa kecewa sedikit, memang Upiak selalu simpan sendiri, Upiak sendiri, pergi mana-mana sendiri. Dan Budi ada baca juga, Upiak tak mandi 10 hari. Kalau 10 hari tak mandi. Betul ke ni? Betul. Kalau dekat sini mungkin itu rasanya sangat tak selesa. Sangat buruk. Tapi kan Upiak sudah cakap, Upiak orangnya jujur. Itu selama Upiak tak ada aktiviti, Upiak di rumah saja. Upiak pun dua orang saja di rumah dengan Upiak punya asisten. Memang Upiak dalam bilik saja. Tak pergi bersukan, berpeluh. Kalau berpeluh mestilah rasa tak selesa. Tak ada. Memang pakai aircon. Pakai aircon. Macam ibarat kita duduk dekat London lah. Orang London mana mandi tiap hari. Kita ni mandi 3 kali sehari kan. Ya, memang betul. Tapi banyak yang kecam. Kenapa Upiak dikecam? Upiak rasa itulah kenikmatan dan kebebasan hidup Upiak sebagai orang yang memang tak ada yang nak atur. Upiak mesti kemana, Upiak mesti bagaimana, Upiak mesti wangi ke untuk siapa. Kenapa pula dikecam? Kecuali Upiak tak mandi 10 hari, Upiak pergi menyanyi, Upiak salah. Dia duduk rumah je kan? Duduk rumah. Di dalam bilik, Upiak bila Upiak sudah duduk dalam bilik, maknanya Upiak tengah buat lagu. Wow, mestilah banyak lagu dalam peti lagu dia ni. Boleh so, nanti Abang Budi dengar nanti. So ibarat kata Upiak dah cakap, kalau tak mandi ni, kita rasa dunia kita ni bebas. Minggu kata Upiak kata kalau tak mandi, tiada tekanan. Tapi kalau tak mandi, saya stres. Dengan mandilah saya akan hilangkan stres. Kalau saya. Kalau Upiak punya rasa memang menemukan hidup yang benar-benar tak betul-betul tak ada yang mengatur. Itu sebab Upiak tak apalah. Tapi banyak yang marah kan? Banyak yang kecam. Untuk apa dikecam? Kan bagi dia orang mungkin dia orang tak tahu situasi sebenar. Mungkin menganggap tak mandi ni berpeluh, pergi keluar rumah tu pun tak mandi macam tu. Upiak satu lagi lagu yang pernah lagu Tak Tentuang tu kan, pernah orang kata diperlekehkan oleh pihak tertentu yang mana dia menganggap sebagai seorang penyanyi lagu orang gila, dia kata. Yang tidak beretika dan orang kata apa? Yalah, dia macam menjatuhkan, meremeh-temehkan lagu tu sendiri dan juga imej Upiak ni. Pihak tertentu, tak tahulah siapa kan. So komen sikit. Upiak masih ingat orangnya siapa? Siapa ya kalau mesti sebut? Bisa enggak? Jangan. Macam ni. Dalam hidup ni, apapun yang kita lakukan, pasti ada orang yang kecam kita. Iya, mesti ada yang tak suka. Upiak berkarya, kan bukan orang tu yang nak beli album tu. Untuk apalah Upiak dengarkan? Memang dia cakap macam tu, tak ada etika. Tak ada etika, macam orang gila, mempermalukan diri sendiri. Tapi selagi kita suka dengan apa yang kita buat, dan orang pun suka, apa salahnya? Ya. Betul. Okey. Karakter ataupun yalah image Upiak dekat pentas, kalau kita tengok lihat kan, berpakaian kain batik. Ya, Upiak lagi batik, menemukan diri Upiak lagi. Kalau pakai itu. Itu diri Upiak yang sebenarnya. Ya. Bila disuruh pakai itu. Tapi bila Upiak memang disuruh untuk menyanyi serius, ya Upiak tak bisa pakai kain itu. Bila Upiak sudah pakai kain tu, adalah karakter komedinya. Baru Upiak bisa. Okey, untuk part yang pertama ni kita nak akhiri satu. Kita pun tak nak mengungkit sebenarnya. Tapi dek kerana macam satu mungkin borak sini habis sini lah kan. Mengimbas balik perkahwinan Upiak yang orang kata melibatkan orang ketiga. Sebetulnya bukan orang ketiga. Bukan. Habis tu
Tapi ada dukungan untuk dia mungkin tinggalkan Upia. Maknanya bukan meninggalkan Upia, tapi kita air tu sudah keruh, tambah keruh lagi. Kita sudah ada masalah, dia dapat hiburan dari orang lain, dia tak akan nak, dia tak perhatikan Upia, orang lain pun ada perhatikan. Upia tak perhatikan dia, orang lain pun ada perhatikan dia. Upia memberi dia pelajaran, dia terus pergi. Kita kan mesti ada berpisah sekejap, nak merenung, bawa diri untuk cool down, sejukkan hati sikit. Rupanya dia sudah janji dengan orang lain. Lepas tu dia menikah, Upia viral. Masa tu Upia dah naik Belum naik. Oh, tapi selama dengan dia hikmah. Tak ada yang naik rezeki. Bukan kita menyalahkan dia, tapi memang perjumpaan kita tu tak menimbulkan rezeki apa-apa. Mungkin satu sampai hikmah. Makan pun dia duit dia, Upia pun ya. Oh, tiada persefahaman. Mungkin Upia perempuan. Bila suami terbuka dengan uang, kita pasti senang. Meskipun bukan untuk kita semua. Tapi maknanya janganlah ada rahsia-rahsia. Kita perempuan, kalau suami yang pergi beli sayur dekat mana-mana, kita masak, tunggu saja kalau dia bagi. Kalau tak, ya tak makan. Macam tu kan tak merasa kita ni sebagai isteri. Kan? Lain. Apa yang Upia alami tu lain. Tak sepatutnya Upia mengalami semacam itu. Kita duduk di rumah, satu rumah tu kita harus bayar, Upia harus bayar, dia pun harus mesti bayar. Dia minta uang bayaran sewa rumah dengan Upia. Tak sepatutnya Upia diperlakukan macam tu. Kalau dekat sini apa? Untuk nafkah. Sikat gigi? Sikat gigi. Apa namanya tu? Ubat gigi tu, brus gigi. Ubat gigi tu. Dia lebih suka dia beli sendiri daripada dia suruh Upia. Sebab dia takut sisa dari ubat gigi tu nanti Upia masuk ke dalam beg Upia. Ya Allah. Patut tak seorang lelaki macam tu? Upia tak akan lupa. Tapi mungkin ini satu hikmah juga. Selepas 2-3 bulan mungkin Upia viral selepas itu ya. Masa dia sudah masukkan ke dia punya media sosial foto dia dengan calon dia tu, dengan bakal bini dia tu, Upia tengok, Upia menangis sehari semalam tak bangun dari sajadah, tak makan, pakai telekung. Upia menangis. Apa yang Upia tangisi? Belum lagi selesai hutang Upia untuk adat dia, dia sudah menikah dengan orang. Itu yang Upia tangisi. Upia menikah dengan dia berhutang kepada bank. Oh my God. Dia menikah dengan orang. Lepas Upia menangis di atas sajadah tu, tengah malam Upia doa, ya Allah, tolong tunjukkan satu keajaiban. Lepas tu Upia viral. Walaupun lagu tu sebenarnya dah lama sebenarnya kan. Dia pun ikut setel album tu, masukkan cover kertas album tu ke dalam dia punya packaging. Dia ikut. Kenapa selepas tanpa dia Upia naik? Sepatutnya dia sadar diri. Salahnya sudah banyak. Tapi namanya jodoh. Jodoh lah kan. Upia tak menyesal sebab kalau sampai podcast ini nanti naik, dia pasti tonton juga. Dia pasti marah sama Upia. Tapi tak apa. Ini fakta. Upia jujur, dia ikut. Kenapa ketika tak dengan dia lagi, lagu ni naik? Dan banyak lagi yang orang tak tahu. Dengan keadaan Upia dari dulu hingga kini, yang orang tahu Upia tak tuntuang, suka menangis, Upia tak tuntuang, menyanyi teruk, Upia tak tuntuang, markah terendah, itu saja yang orang tahu. Tapi kisah kehidupan sebenarnya orang tak tahu. Banyak yang orang tak tahu.
Apa saja yang orang tak tahu? Belum lagi selesai hutang Upiak untuk adat dia, dia sudah menikah dengan orang. Itu yang Upiak tangisi. Upiak menikah dengan dia berhutang kepada bank. Oh my God. Dia polis. Upiak tanya dia punya gaji. Dia polisi. Upiak tanya dia punya gaji, dia cakap, jangan tanya-tanya gaji aku. Kalau gaji menyanyimu, kau kasih dengan, kau bagi dengan orang-orang tuamu. Patutkah lelaki cakap macam tu? Tak patut. Jadi macam mana Upiak nak mempertahankan rumah tangga tu? Bukan persoalan duit, tapi persoalan kasih sayang suami tu tak ada dengan kita. Dia tak ada dengan kita. Hatinya tu sudah gelap, sehingga membuat hati Upiak pun gelap. Upiak memilih berpisah memang untuk mengganti suami. Memang untuk mencari pengganti. Upiak terima perpisahan tu. Okey Upiak, kita dah masuk ke 4-2 sekejap lagi. Kita nak akhiri 4 pertama. So thank you so much Kopi dan Kamu untuk menyegarkan kita kami di sini. Nampaknya banyak lagi kita nak kisahkan kepada anda tentang cerita-cerita daripada Upiak yang dia akan luahkan sendiri dekat podcast kita Borak Sini Habis Sini. Tunggu di part yang kedua.